Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau peb tsoom phooj ywg cov saib txhua leej txhua tus na yom. Yog hais tias thaum nej nkag los pom kuv tshooj YouTube no lawm, yog tias nej nyiam thiab no nco ntsoov pab nias dag kis rau kuv thiab na yom. Thaum nej pab kuv lawm kuv yeej yuav pab rov rau nej na yom. Ntawm no na yom, ntawm no yog kuv mus cuab ntses na yom, kuv yuav los mus thaij txog tus dej uas kuv mus cuab ntses no rau peb saib na yom. Saib na yom, ntawm no yog tus dej uas kuv mus cuab ntses na yom. Tam no ces qhuav yog mus cuab xwb. Ntawm no na yom, tus dej no pob zeb pob tsuas xwb, tsis muaj ntses tshaj plaws li na. Paj xiab kuv yuav los thaij txog txoj kev cuab ntses rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus tau saib. Saib na yom. Hais tias yog hais tias thaum nej pom kuv tshooj YouTube no lawm nco ntsoov pab dag kis rau kuv, kuv yeej yuav pab rov rau nej os. Ua tsaug ntau. Npaj saib txuas ntxiv mus na yom. Saib na yom, ntawm no yog kuv tus kwv wb ob leeg mus cuab ntses na. Nws mus ib sab kuv mus ib sab na yom. Tej no ces yog pob zeb pob tsuas xwb na. Saib na yom, tus dej no muaj ntses kawg li na. Yog tias nej ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, yog tias nej xav cuab ntses li cas thiab cuab tau no ces sau ntawv rau kuv, kuv mam li qhia nej cuab na yom. Ntawm no kuv yuav los mus thaij tus dej no nce toj rau peb saib. Saib na yom, tus dej no muaj ntses phuj tswv tshaj plaws niaj mas na. Cov ntses daj ntawd muaj ntau kawg li. Hais tias tus dej no nro nro li no ces yus cuab ces yeej tau xwb na yom. Saib na yom. Pem no nws yog kuv tus kwv na yom. Nws pib hla los rau sab tim kuv na. Na yom, nws nyob puag pem no. Tej no ces pob zeb pob tsuas xwb na, cua tuaj ziag ziag xwb na yom. Npaj tag kis kuv sau xyuas tau ces tau npaum cas kuv yuav los tso rau peb tau saib na yom. Hais tias thaum nej pom kuv cov video lawm, nyiam no pab nias dag kis thiab nias lub tswb rau kuv, thaum kuv tso zaj tshiab nej thiaj yuav yog tus tau pom ua ntej na. Ib qho ntxiv yog tias nej nyiam no thiaj li nias na, yog tias nej tsis nyiam ces tsis tas nias dag kis los yeej tau. Tej ntawm kuv ces xav kom nej nias xwb na yom. No na, nws yog kuv tus kwv na. Saib na yom, tus dej no tsis muaj ntses tshaj plaws li. Kuv yuav los kuaj li no rau peb saib xwb, tag kis xyuas tau ntses kuv mam li kuaj txuas ntxiv rau peb saib na yom. Nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg sawv daws.